Iano ma·sigijagipa mande hanging bridge-oni me·asa saksako galonani video aditan viral ong·aha aro iani kosako da·o NGO-rang FIR ka·aha aro ia manderangko rimna gita nanga, jail-o chipna gita nanga inenbana demand-ko ka·skaenga. Nagaland-o AFSPA-rangni indake skatang manderangko so·otani, rape ka·ani aro dingtang dingtang a·selrangko ra·bani a·selo, so·otjenggenrangko ong·atani a·selo da·o AFSPA-ko ra·galna gita nanga inenbana dingtang dingtang NGO-rang, government-rang ra·galna gita man·gen. Batanggipa December 4-o je me·chik bi·sako so·ote galahachim ua dosi dakgipako rimna gita man·aha inenbana police-rang parakaskaenga. Switzerland-o suicide machine-ko invent ka·aha ba tariaha aro da·o uko suicide ka·na da·o Switzerland-o legal ong·ataha. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na da·o na·simang niangenga, ma·sirabo channel-ko. Da·alni tarik December 8, 2021, Budbar sal sakantinan. Salna manchini skanggipa koborko an·ching nia ong·ode, ia da·o internet-niko ba Facebook-niko an·ching ge·sa video viral ong·ako nikna man·enga. Ua video-ko iano na·simangna wate mesoknade man·jawa, indiba description-o uni link-ko donaha. Na·simang Facebook-chi angenmana angni upload-ko angenmana nina gita man·gen. Indiba skanggipa an·ching koborrangko bon·e niangskana, uni ja·mano description-o aro comment box-o link on·ako stepenmana iangna gita man·skagen. Ia video-ora pante saksa me·asa bi·sako ba·tomenbana hanging bridge-oni ba dolongoni uko galonata. Ja·mande ua galonmanani ja·mano an·ching nikna gita man·gen uno ge·sa wire donga, jean ua bi·sako gitoko nanga ong·ode, ua bi·sa uanon sinaba dongachim ine an·ching nina gita man·gen. Aro iani a·selan da·o NGO-rang bilongen ka·onangaha, aro iani kosako action ra·na gita nanga inenba demand ka·skaenga. Ia koborko an·ching name nia ong·ode, da·o ia footage-ara banonichim, ia manderangara banonichim, aro sawarangchim, ua mandeko mai nangachim, ukode an·ching ma·sina gitade man·ja. Aro maini a·selo uko galonachim, ukoba an·ching ma·sina gitade man·ja. Indiba uamangni ia indakgipa kamchi niata ong·ode, ia bilongen ra·chakna man·gijagipa ong·a. By chance, ua wire donggipa ua bi·sako nanga ong·ode, bilongen a·sel namjawahachim, haida ua bi·sa unon gitok be·gakenmana chion sripe sinaba dongachim. Andiken ua bi·sani ma·gipa pagiparangko uiatani gitade, ia bi·sara sawachim ukoba darang ma·sikuja indiba, da·o NGO-rang ino FIR ka·aha, aro FIR ka·anio uamang namen action ra·na gita aganenga, aro da·o police-rangba manderangko sandiskagenok. Ua bi·sa ia video-ko nia ong·ode, na·a an·tangni ma·gipa pagipana uiatpachina, jedakode nang·ni ma·gipa pagipa police-rangna uiatna gita man·gen, sawa mancha andake nang·ko dakaha. Maina indakgipa a·selrangchi janggi gimaona sokangnaba donga, aro ian criminal act ong·a, aro da·o ia manderangko arrest ka·na nanga inenmana dabienga. Na·simangba maiko chanchia, comment-o parakpachina, photo-ko na·simangna mesokatenga, photo-de ian galona skang aro galonani ja·mano uno wire donggipa aro ua bi·sa jroenbana nalsachipak re·angska. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Nagaland-niko man·enga aro Nagaland-o ia a·sel ong·ani ja·mano da·o NGO-rang, politician-rang, an·chingni Meghalaya-ni politician-rangba, dilgiparang, opposition-rangba ia AFSPA-ko ra·galna nanga inenbana aditan dabianiko dakenga. Assembly-oba iani gimanan golpoenga aro Nagaland-ni ning·oba aditan so·so jengjeng da·ana kingking ong·angenga. Ia koborko an·ching name nia ong·ode, da·o Nagaland-o auto driver-rangba black flag-ko ra·enbana re·jomaniko ba auto salaniko dakangenga. Aro NGO-rangba iano tapani gnang na·simang nikna gita man·gen. AFSPA-ko chingoniko ra·galbo aro chingna kusiniko ba tom·tomaniko on·bo. Maina AFSPA jeona kingking Nagaland-o donggen, unona kingking Nagaland tom·tomna gita man·jawa. Da·o ia tom·tomgijani aro so·so jengjeng ong·atani gimikan AFSPA-ni bidingo ong·a aro AFSPA-rangan iako dakaha. Batanggipa 1994-oba uamang adita me·chikrangkon, me·chik sak 20 mangrangko uamang rape ka·aha, til·ekaha, so·otgen inenbana, namde adita manderangkon torture ka·aha, dos grirangko so·otaha, terrorist dake. Indiba uamangde government-ni mandeanchim, AFSPA-ranganchim, AFSPA-rangan andake Nagaland-ni manderangko kal·steka. Aro una agreba 1995-oba apsan daken bajaro truck garini tyre-sa bretpaachim. Aro ua truck garini tyre bretako uamang bom gam·a ine chanchienbana misinformation-ko knaenbana joljol bajaro mande baita sak donga gimikkon sipile gona on·na sokangska. Iarangara mandeni dakani kam ong·ama, ba iara Saitanni dakani kam ong·ama, ba iara army-rangni dakani kam ong·ama, army-rangde mande public-kode protect-sa ka·achimde, ba uamang warachakachimde, batesa da·ode terrorist-na baten namgija kamrangko ka·angskaha uamang batanggipa bilsi aro salrango, aro mija batanggipa Sonibar attamoba uamang indakgipa a·selkon daktaiaha. Aro iako chinga ra·chakna gita man·jawa. Chingna aspako nangja inenmana demand ka·dilenga. Aro da·o Chief Minister Nagaland-niba apsan daken demand ka·enga. Ia aspako ra·galna gita nanga inenmana. Indiba an·chingni sorkari iako da·o knachakama knachakjawama. North East-nade bilongen kratcha·ani ong·a aro ian torture ka·ani ba manderangko kal·ake kal·steke roani ong·a inenmana mesokaniko dakangskaenga. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako daluniko man·enga aro dangchu greniko dosiko rimna gita man·aha inenmana police station-o parakaska. Ia koborko an·ching namen nia ong·ode, da police-rangni parakatani gitade, je mande bi·sako so·otenmana December 4 tariko galahachim aro uni manggiso man·ahachim, uni siani ja·manan kanta 4-na skangan da dosi dakgipako rimna gita man·aha. Aro uni bimingde Bimstar R Marak ong·a, ba uko Bim Bim ineba ma·sina gita man·a, jean dangsu greniko rimna gita man·angska. Da ua mandeko rimenbana Women's Police Station-o rimbaha, aro da uko sing·sandianiko dakanggen. Sawa sawachim ua case-ora? Ua saksan uko so·otahama, ma saoba gipin dongkuenga uko so·otgiparangara? Ia mande dosi dakgipa chongmot ong·a ong·ode, ia mandeko pasi on·na gita nanga. Maina indakgipa manderangni a·selan da an·chingni nogipa aro an·ching abigipa, ma·giparang safe ong·ja ia Garo Hills-oba. Uamang saksa a·palchi angna gitaba man·ja, uamangko kidnap ka·gen, ja·mande uamangko til·ek drain-ban daken so·ote galgen. Iako NGO-ni gitaba raken demand ka·enga aro police-rangni gitaba name raken kam ka·enga ia dosirangko rimna man·ani. Aro da·o investigation-de ong·angenga, bia saksanma aro saoba iano dongama, uko sing·sandianiko dakenga. Da na·simang maiko chanchia, ia mandeko maiko dakna gita nanga? Na·simang comment-o parakatpachina. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Switzerland-niko man·enga aro aiao inmangipa koborko an·ching da·o knana gita man·enga. Ia koborko an·ching namen nia ong·ode, da Switzerland-o capsule jean bilongen dal·achim aro mandeko so·otna gita man·achim uko Switzerland-o government-ni gita security-ni ka·enbana name nirokenbana legalize ka·aha. Aro ia legalize ine agana ong·ode, uko approve on·aha aro ua suicide machine-ko ba ua capsule-ko jekon Sarco ine biming donachim, uko jakkalenbana manderang da·ode suicide ka·na gita man·genok, ba an·tangni janggiko an·tanga ra·na gita man·genok, jean tangna gita sikjachim. Oe ia kakket ong·a. Aro da·o Switzerland-o ia machine-ko invent ka·aha aro tariaha. Aro sorkarini gita iako legal ba order on·aha. Aro iako da·o mikkang bilsi re·baenggipa bilsioni jakkalna gita joton ka·genok, maina adita manderang Switzerland-o donga, jean janggi tangna gita sikjachim. Jean hospital-o indin ga·ake dongenga, ong·katna, rama re·na man·ja, mamko dakna gita man·ja, sinara sika, sinara man·ja. Uandakgipa manderang da·o iako jakkalna gita man·genok. Uamang paper donga, sign ka·na gita nanggen, sign ka·ani ja·mande uamangko unona chipgen. Aro ua capsule dal·gipani ning·o chipani ja·mande uamangni oxygen level-ko ka·maona ra·bagen. Uni ja·manode uno nitrogen gas-ko chipatgen. Jedakode uno maming daken oxygen dongjawaha aro carbon dioxide uamangni be·en gimikko, an·chi gimikko napanggen. Unode ua mamingko dakna gita man·jawa, coma ong·enbana joljolan uamang siangskagen. Aro ia suicide ka·anio maming daken neng·nikani, be·eno sa·dikani, maming daken man·anirang dongjawa inenbana doctor parakatska, jean ia machine-ko invent ka·a. Aro ia machine-ko invent ka·giparangde sakgni ka. Aro sorkarini parakatani gitade, da·o adita manderangan bang·a ia a·gilsako, ia Switzerland-o jean batanggipa bilsirangon injection ra·enbana sina gita joton ka·a. Uamang janggi tangna gita sikjajok, mamingnan cholijajok, mamingko dakna gitaba sikjajok. Uadakgiparang da·o sina sikgenok, uamang ia ning·ao nape sina gita man·gen. Indiba sina gitaba tangka gamna gita nangskagen. A·gilsakni gita bilongen ia altuaha sina gitade, indiba ning·tue niata ong·ode, ian dal·begipa pap ong·a, jekon kema ka·na gitan man·gijagipa ong·a, jekon ia tariachim. An·chingni kobor ian matchotaaha, nisoenggimin sakantikon mitela. Koborrangni bidingo maikoba parakatna sika ong·ode, comment-o parakatpachina. A·chik a·song tangbangchina. Jai Hind.